Jodoh memang sudah digariskan oleh Tuhan. Sejauh apapun kita berjuang, sebesar apapun kita memberikan kasih sayang, yang ingin pergi tetap akan pergi. Tapi jika dia jodohmu, sejauh apapun dia melangkahkan kaki, dia pasti akan kembali. Percayalah, Tuhan tahu keluh kesahmu tanpa kamu mengadu. Dan bersabarlah, karena Tuhan sudah mempersiapkan sesuatu yang indah. Akan tiba waktunya, kamu akan dipertemukan dengan orang yang lebih pantas darinya.